Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 17. Nga rod, agbasol ti tao adi mga ramid iti nainbag nga amuna amasapol nga aramiden na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Imay kamot dito'y balay, Mari Carmela. Wan, umay ka laang sarungkaran, solidad. Nadamag ko ang nag-apply ka kano iti trabaho iti munisipyo. Ay, Juan, iso tinapanak itay. Naala ka kadimot laang, Maray. Anya kumangay, katsyak laang mo ti qualified kada kami ang nag-apply. Naimbag laangan iti kasta. Saan kami to amarigatan no dumawat kami iti tulong iti munisipyo. Tanangato mo ti posisyon mo ijay. Ay, Juan, umay kayo laang, Mare. Awan parikot iti dayta. Ay, Juan gayam, adda scholarship ang mabalin a pag-applyan ti anak mo. Amang ano kayat na? Ay, sige, Mare. Ibaon kunto ni Rodolph. Juan, Mare, humabol kayo, ta extended mo ti application. Anya ti ibagam, nanang? Adda ka no scholarship ang mabalin mo apag-applyan iti munisipyo kung nati kumarek, anak ko. Amangan no sa anak ang mapagasatan. Nang runa, kat nababad dagiti gradok. Kan may sa, adda natalgad at trabaho yo kan itatang. Alakit din. Inka ag-applyan. Saan nabali ta adamot ni Mari Solidad ngagtrabaho iti munisipyo. Dakkel ti tiyan sa amaala ka. Tanangato ti posisyon na ijayan ako. Kasta ka din, nanang? Wan, iso tinagsaritaan mi itay. Sige, mapanak nga rod inton bigat. Ay, wan gayam. At titilis na ang dagiti alaam a requirements, anak ko. Nakapulas ka matan niya, anak ko. Adda na patag-apapanak, tatang. Sa dino? Mapan ko ipasa dagiti requirements ko para iti scholarship a pag-applyak, tatang. Sa dino nga ti pangipasaam iti dayta. Ije munisipyo laang, tatang. Sige nga rod, anak ko. Bareng mapagasatan ka. Isupay a pangalam iti allowance mo. Wana, isupay agastusak iti pagadalan, tatang. Sana bale, tanang nga tumatigrado. Ti kunada, merit-based kano dayjay nga scholarship. Mala. Saya atom nga rod ti makisarita iti munisipyo, anak ko. Wan, tatang. Naimbag nga agsapayo, Ma'am Solidad. Anya ti masapol mo, iha? Umay ko ipasara iti requirements ko para iti scholarship, ma'am. Siga ka di anak ni Manuel? Wan, ma'am. Nakita namin nga extended ti submission iti requirements. Isu nga imayak, ma'am. Pasensya kan, iha. Ngam full slot mo tan. Naladaw kan. Ha? Kasano a full slot, ma'am? Adamot screening na. Saan ka di? Dayjay nga scholarship kat first come, first serve, iha. Ngam ti na i-post iti Facebook ti munisipyo kat adamot screening na, ma'am. Kas kinunak itay, first come, first serve. Kaya't asawan dayta, awanon ti screening ang mapasama. Pangaasiyo ko, ma'am. Awatan niyo kuma ti requirements ko. Saan mo ko mga ipili ti kayat mo, iha? Kasapula ka talaga ti scholarship, ma'am. Saan ko nga awatan dayta? Kat no awanon ti ibagam, mabalin mon ti pumanaw. Solidad, adamot na sabat ko abalasang itay iti hallway. Agluluwamat. Asin nga balasang? Diya ka mo tinagan na. Nalukmag nga atidog ti buok na. Ni Tanya siguro. Diya anak ti karuba mi. No kasta, naggapo dito, Uwan, Karen? Anya nga itimbaga na. O may kumag-apply iti scholarship ngam imbagak anapunon ti slots. Anya?
Apay akas ta tiimbagam, kat unlimited slots dayjay nga scholarship. Gapo ta may screen pay dagiti aplikante. Ay, masaduta kon nga screen. Iso ano lang ti dawdawatan da iji Capitol, iso lang ti alaek. Saan samot anasayati kasta solidad. Pilyem kuma dagiti estudyante at talagang agkasapulan iti tulong. Saan amabalin nga uray asino laditan? Apay akas tati lang nga managawid, Tanya. Kumusta nga itin-applyam nga scholarship mo? Di damot kahit nga awatan da ito yung requirements ko, tatang. Apay ngay, kunakman no kunam nga extended application. Iso mo tinakita ka na i-post iti Facebook page ti Capitol, tatang. Nga may dinapanak. Full slot ka namatan. Amangan mo't no dati favoritism da. Diyak amo, tatang. Sayang ti kwartang inusar ko para kadagiti requirements ko nga impapaala da. Ingatang kulat ako man iti si daan ta. Sana bale, ipadas mulatan, tagsapol iti daduma pa yung scholarship, anak ko. Wan, tatang. Agkita ak no adapay ti mabalin a pag-applyak. Auntie Soledad, Imay ka mo dito office ko, Rudolph. Anya ti masapul mo? ay, umay ko ipas dagitoy requirements para iti scholarship application ko. Sige. Iparabaw mo latan di talamisaan ko. Agyamanak, auntie. Inayon kun tinagan mo iti listahan dagiti scholars, Barok. No kasta, may sa akon nga scholar, auntie. Wala. Kumarek ngamin ni nanang mo. Iso asaan ang mabalin, asaan ka maala nga scholar. Ay na, agyamanak launay, auntie. Awan anyaman na, Barok. Sakbaya pumanaw ka. Ilistampay tinagan mo, di talagbuk tayo. Ay, naimbaglaangan, tanang ireserba akiti slot para iti anak ti kumarek. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti klientem, Soledad. Karen? Naklaat kan samet, nakakita kanya. Ay kwa. Saan mo't? Saan anasaya ti kastangar aramidam? Na-post iti Facebook ama screen amin ang nag-apply. Awan ti first come first serve. Saan na mabalin nga agpili kalatan no asino ti kayat mo apagbalinan nga scholar? Awan ti karbangam amang ibaga iti kasta kanya, Karen. Soledad, di mo kumausaran ti posisyon mo dito yung munisipyo tapno agaramid ka iti saan anasayaat. Kasanon, numaamuan dagiti masaknan. Karen, trabahok da ito eh. Iso adinak suruan. Amok ter aramidak. Katsika, aramidam ket iti trabahom. Saan aday ta makibibiyang ka iti trabaho ti dagduma a tao. Aganad ka iti panagsasaom, Soledad. Kan, iti aramidam. Kabarbaro ka lang ditoy. Kat jak ipalubos ang madadaal ti record ti department tayo. Gapula ang iti maysa akaskan ka. Anya ginadamag ko asaan mo kano nga inawat ti requirements ni Tanya para iti scholarship na, Mare. Asino tinang ibagaken ka, Mare Carmela? Kat no agdinamagan di ti lugar tayo nga adda paboritom. Ni kaditanya tinangiwaras iti dayta, Mare? Saan laang ani Tanya, Mare? Aduda. Anya? Jacket di amo no nag-report dan ija munisipyo. Ha? Apay akas tati katawa, Mare Soledad. Uray mamin ano nga i-report dak iti munisipyo. Saan dak ama paikat iti posisyon ko. Taado ti koneksyon ko. Ay na, agyaman naklat ta, Mare. Tainayon mo tinagan di anak ko iti listaan dagiti scholars. Wan amare, kumare ka nga rod. At da kanumot man ti scholarship ang mabalin na pag-apply medyo munisipyo, anak ko. Asino tinangibaga kada kayo, tatang? Ni Agnes, sa karoba tayo. Napan kanumot nag-apply ti anak na itay. Kasla masadot ako na mapan, tatang? Ni,
Apay nga yanak ko, sayang mataan o saan mo apadasan. Saanan, tatang? Sayang laang ti bannog ko. No di daawatan dagiti ipasak a requirements. Angam, ipadas mo manin Sayang laang ti bannog ko, tatang. Anya nga iti maramidak. No saan asyak ti paborito dayjay ang Ma'am Soledad. Sa maysa, saan tayo ngamin ang mabigbigbig dito lugar tayo, tatang? Iso atunggal adda pag-applyak nga scholarship. Kanayon asa anak ang maala. Uray qualified akmat. Wan mo't kidi anak ko. Mapanak laangon makitang dan dita ka aruba, tatang. Sige. Sikalat ta, ti makam mo. Oh, at iti kape, Mari Soledad. Agyaman na, Mare. May kamot dito balay, Mare. Anya ti masapol mo. Umayak man, nag-standby dito, Mare. Ha? Awan ka di ti duty ita, Mare. Day off ko ita, Mare. Nasayat nga rod no kasta. Mano nga aldawan asaan ta nagsarsarita Ay, Mare, ada good news ko ken ka. Ha? Anya a good news, Mare? Adda man ng scholarship ang mabalin nga applyan di anak mo. Ay na, Mare. Mangireserba ka manin iti islat para iti anak ko, ha? Areglado, Mare. Ay na, agyaman akunay kadagiti tulong mo kada kami, Mari Soledad. Awan anyaman na, Mare. Ibagam to ka ni Rudolph. Taumay iji opisina inton bigat. Anyaman ng ter aramidam dito'y office ko, Karen. Nakitak dagiti enlistam nga scholars. Kat, anya ko mati nakitam. Apay nga da na ulit tinagan na. Anya ulit mo ta sasawam? Di kan aglibak, Soledad. Ada kanyak ti ebidensya. Kitaam ana imbag dagitoy alistaan. Apay nga adda na ulit ti scholarship na. Kasanumat nga dagiti daduma nga kasapulan iti tulong ti gobyerno. Sino nga minti nang ibagakan ka apakibiyangam ti trabaho? Ha? Gaputaam mom asaan da ang makapag-report? Gundawayam matan ida? Imbes nga isudat ipang pangrunam at tulungan. Langam saan mat? Tapilpilyam titultulungam. Saan ama ko na a public service ti kasta, Soledad? Ay, kasla sino kang agsasao Gaputa aglablabas kan. Malas mo laang. Tanakatumpong ka iti katrabahwam akas kanyak. Apay, anya ti aramidam, ha? Siguraduak adumanon daytoy nga aramidam kadagiti masaknan. Tandaanam dayta, Soledad. Apay analiday ka, Mare. Ay, dakkel ti parikot ko, Mare. Ha? Ada ka didakas anapasamak? Mabwisitak namin iti may sa katrabahwak. Ni, apay manan. I-report na kano kadagiti masaknan, nga agpilpili ak iti pagbalinak nga scholar. Ken, saan ko kano nga aramidan anasaya at ti trabaho? Kat, saan ka nga agpaabak Ay, talaga saan, Mare? Agsagana da di Karen kanya. Kasta, Mare. Saan ka nga agpaabak? Nabayagan nga arapaap ko ti maadaan iti trabaho iti munisipyo. Kat jak ipalubos, adadaulan da di Karen tinagan ko. Amangan mat no agin tuturod laeng dayjay, Mare. Dayjay pa'y akaren ti ko na, Mare. Siguradwa nga iso ti mapabainan iti inaramid na kanya. Sikamat dayta, Soledad. Anya ti araramidam dito'y office ko? Kan asino tinangibaga ang mabalin mulatan ti umunag dito'y? Saan nak akabailan, Karen? Adu ti koneksyon ko iti daytoy a munisipyo. Anya ti kayat mo asawan? Ti konam, saan ko nga amo ti inaramid mo kontra kanyak, ha? Anya? Oh, apay nga katawa ka. Kunakman na kunam nga adu ti koneksyon mo, Soledad. Apay nga rod, akas lang madanagan ka.
Siguraduak asi kati maikat iti posisyon mo, Karen. Siguraduak asi kati mapabainan. Sige laang. I-report na no kayat mo. Ngam siguraduam laang nga adda pamanagnak mo nga adda dakas nga aramidak. Tano siyak, adda pamanagnak ko, addakas wenno madi ti aramidam. Sigurado nga agbayad ka iti daytoy nga inaramid mo kanya, Karen. Amom, solidad. Binagbagaan kan. Ngam di nakimpangag. Inaramid mo matlat ti kayat mo. Saan ang maibagay kan kati trabahom dito yung munisipyo? Wenno di ka maibagay nga agtrabaho ditoy. Kan maysa, di mo ibaga asyak timang daddadael itinagan mo. Gaputa umanayan dagiti ebidensya amang panagnak, amadi ti aramidam. Kat dayta ti pakadadaelam. Miss? Siya ka di, ma'am? When? Nasayata nakita ka dito yung munisipyo. Ada nga min papeles nga imay ko inala, ma'am. Ada ka di napatag nga ibagayo? No, Jack Agbidot. Sika dyan nag-apply iti scholarship idi napalabas a bulan. Wan, ma'am. Siyak, ngamdak sang gasat, tas sa anak mo't pagasatan. No saan ka abisi? O may kanto iti main office ko. Kitaan nak to ijay, ha? Kitaan ta. No adda pa'y bakante ang mabalin mo apag-applyan. Sige, ma'am. Agyaman ang unay. Mare, naikat mo ti may nga scholarship ni anak ko. Wan nga rod, Mare. Apay ngay, anya tinapasamak. Kunak man no nga scholarship program tinangilis na am itinagan ti anak ko. Nag-report nga rod ti katrabahoak, Mare. Awan bibiyang ko no nag-report. Ti damdamaga, apay anaikat ti may nga scholarship ni anak ko. Pasensya kan, Mare. Kunak man no adu ti connection mo ije munisipyo, Mare Soledad. Ay, saan ka kumamat nga agsao iti kasta, Mare? Tauray siyak. Madanagan akon. Mga numaikatak iti trabaho. Solidad. Anya pa lang ti aramidam dito eh. Ne, apay nga'y nakasara ti office ko, Karen. Apay, awan ka di tinaawat mo asurat? Surat? Tapno mom, agbirbirok kamin iti kasukat mo. Anya? Ay, saan ang mabalinday ti ang mapaspasamak? Sino tinang idulin iti tulbak ti office ko, ha? Di ka kumaagi skandalo, Solidad. Pasensya kan. Ngam na pagdesisyonan dagiti masagnan, maikat kan iti trabahom. Iti kasta, saan ang madadaal ti reputasyon ti munisipyo tayo? Saan? Saan ang mabalin? Namin ano nga inikanda ka iti gondaway. Tapno baliwam ti dakas wenno madi nga aramid mo. Awan matlatta. Awan matlatta ti panagbaliw mo. Iso nagdesisyon na kon anang i-report kan ka. Kat sapay la kumatagbalin nga adal daytoy napasamak kan ka. Kat inton addamanen pagtrabahwam. Aramidam no anya ti rumbang. Ti maiparbeng laeng ti intay aramidan. Tano sumyasi tayo iti dayta pagayatan ti Apo. Agbasol tayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot katakayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon.
Agyaman kami tin kay panangdarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amen.